Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! I pueblo di Kòrsou sí, nos a firm'é. Un felis anochi famia, ami, abo i nos tur huntu un Kòrsou nobo ta posibel. I esei ta e ruta, e vishon tras di un reforma. I ayera un bia mas den bario, ayera di Brievengat, mayan nos so ta den montaña, nos a bin ta skucha pueblo di Kòrsou. Sí, shonnan, pueblo ta kansá di nos polítikonan ku ora nos haña e voto di pueblo, nos ta disidí manera nos haña ta bon ku e poder ku pueblo ta duna nos. Anto nos ta traishoná e kousa real pakiko pueblo a skohe nos. Òf bo ta haña bo ku hende ku abo no a skohe. P'esei ta prohibí pa lubida. Un palabra ku a bira hopi famoso práktikamente den boka di tur parlamentario últimamente, ku ora bo usa e palabra di e título di nos programa Prohibí pa Lubidá nan ta bira loko den parlamento. Pero ta bèrdat. Ta prohibí pa lubidá lokual a bin ta akontesé e último diesdos lunanan. Anto, e pakiko ku e programa aki ta eksistí ta pasado o historia. Ta forma e base di nos kada unu. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensia den kada un di nos bidanan ta forma nos i ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo, positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat, pa asina ta un mihó ser humano i un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo i no ta tur ora esaki ta den bo man. P'esei bo tin derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Unu, pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea nos futuro ku nos tur ke pa nos pais i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas nos no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá. Ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. T'esei te pakiko ku awe e programa aki a nase. I sí, reforma. De Savan, Hoenderberg, Brievengat, Montaña, Ronde Klip, barionan i barionan ku ta sigui ku nos bishita. Kaminda Nos lo aktivá mas lidernan ku ta sigui fomentá e mensahe di e reforma gubernamental ku tin ku tuma lugá na Kòrsou. Pero awe, un programa un bia mas prepará ku un análisis di nos parlamentario señor Amerigo Thodey ku a kabi di yega di otro entrevista i lo mi introdusí despues ku nos indiká nos puntonan di kontakto ku nos programa. E mensahe di teksto atrabes di e selular sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. E mensahe di teksto atrabes di e selular 5 18 24 58. E BB PIN di MFK 265 FB 17 B. E BB PIN di MFK 265 FB 17 B. Nos adrès elektróniko info@mfk.an. Nos adrès elektróniko info@mfk.an. Por sigui nos atraves di nos kanal di MFK. Bo ta bai na ustream.tv/channel/SchotteGerrit pegá na otro i bo ta drenta den e kanal i bo ta sigui e programa aki no solamente via audio pero tambe visualmente atraves di nos kanal. Mi ta ripití, ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Nos kuenta di Twitter. Nos ta tweet bo komunikadonan, informashon, dokumentonan, video, potrètnan atraves di nos kuenta di Twitter. Sigui nos, Appelstaart Gerrit Schotte. Mi ta ripití, nos kuenta di Twitter ta Appelstaart Gerrit Schotte. I lo bo haña tweet di kalke informashon nobo ku nos ta publiká. Nos kuentanan di Facebook, facebook.com/SchotteGerrit, facebook.com/SchotteGerrit pegá na otro. Tambe bo ta weta e logo di Live TV, bo ta klik riba dje i bo por sigui no solamente atraves di e frekuensha tan skuchá 99.7 FM Radio Mas, pero tambe bo por wak atraves di nos kanal e programa aki. Òf tambe bo tin facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. Mi ta ripití, facebook.com/Movementu Futuro Kòrsou pegá na otro. Instagram, @GerritSchotte. Instagram, @GerritSchotte. I manera ta un kustumber kaba, nos programa ku ta wòrdu di upload digitalmente mañan atraves di nos kuentanan riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte, bo ta klik riba dje, bo ta drenta den nos kanal, kaminda bo ta haña tur nos programanan di Prohibí pa Lubidá digitalmente op di upload pa asina esun ku no tendele live awe por ripitiele mañan òf skuchele pa un di dos bia. Awe, manera m'a indiká bosan den e programa Prohibí pa Lubidá di 12 di sèptèmber, señor Amerigo Thodey ku un análisis di lokual a bin ta akontesé, unu, den e rueda di prensa di djasabra siman pasá, anto kiko e diferensha ta den e rueda di prensa ku tabata tin ayera di Minister di Hustisia i tambe puntonan relevante pasobra ayera, segun mi komunidat di Kòrsou a haña hopi informashon nobo segun nos den e rueda di prensa ku a wòrdu yamá kuater di atardi. Pero, señor Amerigo Thodey ta bai duna un breakdown di tur lokual e a skucha ku a surgi komo informashon nobo pa komunidat di Kòrsou. I nos ta bai ku e spòt di reforma i manera nos ta bèk señor Amerigo Thodey den e programa Prohibí pa Lubidá. Pueblo, awe nos tin ministernan den gobièrnu ku abo no a vota p'e. Awor tin kuater parlamentario ku a bai ku asiento pa nan propio interes. Esaki ta prueba un bia mas ku nos sistema elektoral aktual no ta funshoná. Nos no por sigui forma gobièrnunan hòrtando asiento pa despues, sin sosten di pueblo, bati nos ku medida. No, Kòrsou, esaki no ta loke nos a vota p'e. Sin importá bo koló polítiko, mi ta invitá bo pa aktivá i kambia nos sistema elektoral. Firma abo tambe e resolushon di tres di aprel último pa huntu nos trese kambio. Pueblo ta pais Kòrsou t'e kousa. Firma abo tambe pa garantisá nos demokrasia. Nos mester di gobièrnunan stabil ku sosten real di pueblo. Firma abo tambe i sostené. Ami ta Gerrit Schotte i mi a firm'é. Prohibí pa lubidá. Un bonochi na bosan tur. Un danki tambe na Gerrit pa e introdukshon. Bo sa mes ta mira kon kosnan no semper nos ta bin ku kosnan diferente i awe nos ta bin ku un forma diferente pa introdusí mi persona. Prohibí pa lubidá. Bo sa a kòrda firma bo sa reforma kaba? Ama hasi di mi basta ratu kaba, henter mi famia a firma reforma. Pasobra nos mester di un reforma bèrdat ku lokual ku boso ta mira ta pasando último dianan aki, e reforma aki ta esensial. E ta esensial pasobra kosnan nunka bisto ta pasando den nos komunidat i ta manera ku nada un pasa, gewon kosnan ta bai dor manera nada pero nada absolutamente nada no a pasa. Prohibí pa lubidá. Awenochi nos tin un tópiko prepará pa bosnan. Anto, manera Gerda bisa ayera, kiko a sali for di e konferensia di prensa? Manera boso sa ta tin un konferensia di prensa kaba over di henter e asuntu aki i Ayera a bin ku konferensia di prensa paso konforme e moshon, anto mi tin e moshon akinan, konforme e moshon a indiká ku mester tene un konferensia di prensa den 2 be 24 ora pa informá komunidat ku kosnan konkreto. Esakinan base ta stroba investigashon tokante e asesinato di Helmin Maagdenwils. Dus ayera mi a sinta ku mi oreanan hanchi bri pa mi tende kosnan konkreto, manera nan a bisa den e e moshon aki i minister tambe bisa ku el a yama e rueda di prensa pasobra e moshon ta indiká asina. Wèl pueblo, ba tende kosnan konkreto? Baña sa algu nobo den henter e asunto aki? Bo a tende kosnan ku ta basá riba kosnan nobo, kosnan konkreto, kosnan tangibel. Den e kaso aki, wèl amo habri mi oreanan tur ku tin graba e kos ei, skuch'é dos tres be i mi ta yega na un konklushon ku mi no tende nada nobo. Un kos nobo mi ta tende ku no por divulgá muchu hopi kos pasobra e ta empeorá, peligrá henter e investigashon. Esei si ta algu nobo ku mi a tende. I ku mas nobo ku mi a tende ku minister ta bisa ku su mannan ta mará awo pasobra ta Openbare Ministerie tin e kaso den su man i E no ta bai mete ku e kaso ku Openbare Ministerie paso nan ta outónomo i ta nan tin e kaso. Pero tòg minister a haña un moshon ku kier a voer uit ku e ke ta ehekutá kaminda e nan ta pidi minister pa bin ku un komishon imparsial ku mester hasi investigashon. Awor kon bo por ta bai hasi investigashon anto bo tin OM ta bezig ku investigashon di henter e kaso aki, anto bo ta bolbe bin ku un otro komishon ku ta bai hasi investigashon, anto ora bo lanta e komishon bo bin mira e komishon ta un dode letter, un kos morte ta, paso ora e bai buska informashon na OM, OM ta bisa mi no por duna bo informashon pasobra si mi duna bo informashon e por peligra e investigashon ku nos ta bezig kuné. Dus e minister ki ta bin ku sierto kosnan ku bo ta bisa het raakt kant nog wal, manera nan ta bisa na hulandes. Un no tin pia, no tin ni kabes. I ta p'esei no oyentenan tin be nos ta bisa bon, ta kon e kosnan ki ta bai asina ki den nos komunidat. Pasobra e ta hopi importante, anto e minister den e kaso aki a indiká tambe na Parlamento for di dia ku ta tin e henter e kaso ke a kuminsá. i ku nos a bisa ku nos tin ku bai tin ku bai analisá e kaso aki den su totalidat kiko a pasa i na parlamento ora nos a tende ku nan ta bai trasladá e prisionero aki pa e sèlnan di Barber, un parlamentario di nos Gilmar Pik Pisas e ta un deportista, entrenador di Undeba. Den e kaso mi sa ku nan ta pará den kaya esei si, pero Pek Pisas un saludo pa bo. Anto el a indiká, pasobra Pek Pisas aki tabata un tabata un polis den su temporada, e ta polis te ainda, pero awor ke ta den parlamento. Anto el a indiká na e minister e dia ei, Minister no bini ku e e E meneer aki pabou e defunto Florentina no trece barber paso unu e casnan na barber ei ta pega cu sel so manera bo san sa pek pisas ta biba djis e banda nan pega cu e sel ei el a bisa cu e casnan ta pega cu e sel unu bo ta trece e poblacion ei e habitantenan den peliger pa ora bo traslada e meneer aki pa sel di barber. Dos, bo ta trese e polisnan ku ta bezig ku e kaso aki tambe den insiguridat. I di tres, e detetino mes bo ta hinka den insiguridat enanan. Anto e minister e di a kontestá Pek Pis, Pik Pek Pisas lo siguiente, oyentenan. Anto mi ke bo boso skucha bon. E minister a indiká den parlamento na señor Pisas ku e minister ta garantisá Florentina alias Pretu su seguridat. E ta garantis'é. Ni dos dia despues Florentina no ta riba e mundu aki mas. Anto den man di e minister. Anto nos a bisa ta e minister ta responsabel. Anto e minister no por bin ku wega bin bisa ku el a buta su disposishon na parlamento, paso den e kaso aki na parlamento bo no ta buta nada na disposishon di parlamento paso akinan oyentesnan mi tin e staatsregeling kaminda nan ta bisa bo artikel 28 De minister zijn verantwoordelijk aan de Staten. Pero, e ta bisa na artíkulo 29, indien een minister het vertrouwen van de Staten niet langer heeft, stelt hij zijn ambt ter beschikking. Ke men di ta ora e minister no tin konfiansa mas di parlamento, bo ta buta bo posishon na disposishon. pero na disposishon di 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 gobernador. Pasobra gobernador ta esun ku ta nombra bo, gobernador ta esun ku ta kita bo. Dus bo por bin un wega bo ta buta bo disposishon na Staten pasobra Staten no por hasi nada ku ku bo posishon. Pasobra bo posishon no por ta na disposishon di Staten, di Parlamento. E mester ta na disposishon di gobernador. Dus e wega ku nan a bin hunga eiden djis pa duna e minister ki e konfiansa bek pa bis'é sigui, ta e wega nan a bin hunga ku e ròl pa na pa efo bosnan komo pueblo sinta mira ku ah no e minister a buta su su posishon na parlamento pero ta un wega ta paso na parlamento e no tin nada di pone na parlamento. Manera m'a indiká kaba, manera lei, manera regla ta bisa esaki ta lei, ta un di nos leinan di mas haltu di nos pais, ku ta nos konstitushon, bo por bisa, nos staatsregeling, anto e den e ta indiká na unda e minister tin ku buta su posishon, no na parlamento. Anto ta ora bo no tin konfiansa mas di parlamento, ta e ora bo ta buta bo disposishon, bo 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 kartera na disposishon. Dus den e rueda di prensa aki nos a tende tambe, ku manera bosan sa, ku e kos aki tin nos komunidat, a sali nos komunidat kaba 3.9 miyon. E e e investigashon aki di 3.9 miyon el a sali kaba. Esei si ta algu nobo ku nos a tende. Pasobra ta e ta papia di Kuantu sèn tin metí den henter e investigashon aki? Awor pueblo, naturalmente abo bo ke sa e bèrdat i nada mas ku e bèrdat. I e minister den e kaso aki mester bin anto e minister mester indiká e bèrdat na pueblo. E minister mester bin bisa pueblo. ta kiko a sosodé realmente e dia ei. Bo ta komprendé? Dus abo komo pueblo bo mester haña sa e bèrdat. I e bèrdat aki nos ta ferwagt di e minister aki pa bin bisa nos e bèrdat. Si bo ta bisa si bo no por bisa e bèrdat, anto entregá bo retiro anto. Paso bo ta sintá einan ku bo ta representá pueblo i bo tin ku komo representante di pueblo bo tin ku entregá i bisa pueblo ta kiko a sosodé e dia ei. Pero te ainda nos ta mira ku e kosnan ta den investigashon i tin un par di kos ku la bai e dia e dia ei ku tabata straño. Bo sa dikon oyente? Pasobra ta asina ki komo minister di hustisia mi ke bai bèk dia a bin ku e detenido aki for di Ulanda i el a bai den kazèrna. El a bai den kazèrna. Kiko a sosodé? Kiko a sosodé? E meneer aki a bai a bai dirèkt te den kazèrna ayananan. E dia ei bo no ta tende ku ta tin mester di wèrnèt, polis, nada. El a bai den kazèrna, ta tin un grupo ku tabata sinta ta bawake, loke sea ta Mario José ku lo a bin fe Hulanda. I el a keda dia e den te dia e rechtercommissaris a disidí ku e tin ku sali fidje den pa lei. Anto e rechtercommissaris a disidí e ta bai sea pariba òf e ta bai e sèl pabou. Awor promé ku el a bai e sèl pabou ta tin sinku dia pasobra dia 28 di ougùstus e rechtercommissaris a disidí riba e kaso aki. Anto, a dura sinku dia promé ku el a bai. Mi pregunta tabata, Den e sinku dia ei, kiko a wòrdu hasí pa por a trasladá e prezu aki aya na sèl di Barber? Kiko a sosodé? Pasobra konforme e regelnan ku ta tin na kazèrne ayanan, ta e mes un reglanan aki a wòrdu usá pa ora translado na Barber. I di dos ta den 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 artíkulo di nos Rijkswet e ta indiká duidelijk ku ta e minister ta beheerder. Ke men e minister ta beheerder di e kuerpo polisial. Anto den e kasonan ei e minister por duna instrukshon. Awor mi pregunta ta bira mesora, ki instrukshon adishonal a wòrdu duná na tur e hendenan ku ta envolví ku e traslado di e prezu aki pa sèl di Barber tokante su seguridat, tokante su seramentu e abounan i tambe tokante kòntròl? Ki instrukshon a bai riba papel por eskrito pa kada un hende ku ta envolví ku esaki. Pasobra a sali den korant ku e hefe ku ta ta na Barber a bisa den korant ku e no tabata na altura mes ku ta tin traslado di prezu pa su rayon ku e ta hefe di Barber den. E no ta sa. Anto ta p'esei mi pregunta tabata, kiko a buta riba papel eksaktamente? pa e traslado di e prezu aki ai abou. I ademas, pa lei, un prisionero tambe tin derechi. Anto ki derechi, a wak e derechi di e prisionero aki pa hink'é den un sèl pa di un manera òf otro e tambe no por kometé kualke un akto ku ta trese su seguridat na peliger? A wak esei? Kòrda ku den parlamento mi a kaba bisa hoy ku e minister a indiká ku e si ta garantisá seguridat di e preso ku e abou. Anto ku e garantia ku el a duna ei no a kumpli kuné. Dus ta p'esei nos a ferwagt ku e minister a pone su kartera na disposishon di gobernador. Pasobra si bo no por. Bisa pueblo bèrdat. Si bo no por garantisá siguridat di e prezu aki, bo no por garantisá siguridat di e polisnan ku ta traha einan, bo no por garantisá e siguridat di e poblashon einan, bo no por garantisá siguridat di henter nos pueblo, anto komo minister ta un kos fásil bo tin ku hasi, ta entregá bo karta di retiro i buta bo bo posishon na disposishon di gobernador. T'esei ta e mihó kos ku e minister por a hasi. Pero awor nos ta mira den korant di djasabri e minister ta indiká ku Openbare Ministerie tambe ta responsabel. Ta den korant ei di djasabra el a indiká esei i mi tin e korant akinan ku e Openbare Ministerie tambe ta responsabel. Pero kiko e minister ta indiká? Mi no por hasi nada ku Openbare Ministerie pasobra nan ta kai boi di un Rijkswet i e Rijkswet ei un ta nos ta nombra nan. Ta Reino ta nombra nan. Anto sikiera abo komo minister ku bo ta bisa nan ta responsabel, anto bo por duna kualke un aanwijzing na bo otro koleganan si di Reino tòg? I ta abosnan ku ta gobièrnu awor ki sintá den e stul por disidí ta kiko ta sosodé riba e pais aki. Ta abosnan ta indiká akinan i mas mas aun un pueblo soberano ku a sakrifiká den e kaso aki nan lider ku lo a ser asesiná, ku lo a sakrifiká pa un stul, oyentenan, pasobra pa nan, nan a keda ketu den esaki, nan a duna e minister aki e sosten de via dje mocion, bai pro, dun'é sosten, anto awe nan ta grita, no, pero e, bo por hasi esaki tambe, bo por hasi esaki, pero ora nan mester a bisa e minister, no, bo tin ku karga responsabilidat. Dikon oyente pasó pa parlamento i pa pueblo ta e minister ta karga responsabilidat. Ami ku ta den parlamento no tin Absolutamente nada di haber ni cu OM ni cu polis. Ami tin di haber cu e minister. E minister ta bin bin duna cuenta razon conforme nos areglo di estado akinan. Articulo 28, e ta bin duna responsabilidad na parlamento. Ta eyden e ta bin duna responsabilidad. Anto ta e ta carga responsabilidad di e parti di husticia aki. Ta e minister. Nungun otro hende mas. Ta e minister ta karga responsabilidat. Dus no bin ku e weganan ku mi ta karga responsabilidat politiko, paso den nos staatsregeling nan ta bisa bo responsabilidat bo ta karga komo minister. Anto ta para den yun staatsregeling ku bo ta karga responsabilidat politiko. Bo ta karga responsabilidat komo titular di hustisia, abo ta karga responsabilidat. I ta p'esei oyentenan. Nos a bin ku enkuesta, vota riba, anto mi ke bosan vota riba gerritschotte punt com òf mfk punt an. Anto mi ke puntra bosnan komo oyentenan, kiko Minister di Hustisia mester a hasi? Uno, tene honor na su mes i tuma retiro? Òf keda sinta i finalisá su trabou. Bosnan por do mee ku enkuesta aki, por fabor bosnan manda bosnan mail na den riba enkuesta. Atrobe mi ta mi ta mi ta hasi pregunta, kiko Minister di Hustisia mester hasi? Uno, e mester tene honor na su mes i tuma retiro òf E ta keda sinta i finalisá su trabou. Mi ta warda bosnan mailnan drenta den pa nos wak despues ta kon kiko bosnan komo pueblo ta pensa. Paso den e kaso aki bosnan komo pueblo mester sa e bèrdat i nada mas ke bèrdat. I e minister tin e obligashon di sali anti pueblo i bisa pueblo e bèrdat. No bin ku wega di tirlantentjes, ku wega van van heb ik jou daar of bo no ta komprondé of esaki esaya, ku bin bisa buta disposishon pa parlamento ku e weganan aki, pasobra e weganan aki un ta yuda e kaso aki ku nada. Mi ta kere e kaso aki ta un kaso serio, kaminda un parlamentario a wòrdu asesiná i abo komo minister tin ku. karga responsabilidat i mi ta ferwagt di e partido ku tin asignatura di mas altu akinanan ku tabata tin e meneer aki den nan ku tabata lider politiko di e partido ei, mi ta ferwagt di nan nan tambe sali na prome luga i sali i bisa ku akinan mester bin un investigashon profundo i e minister mester karga su responsabilidat pa ku esaki. Pero nan tambe a keda ketu. Bo no ta tende nada di nan. Bo bo ta bo stan ta kere oyente ku ta e minister Navarro aki so ta responsabel? Unda e otro ministernan a keda? M'a kere ta un un minister raad nos ta ora di tuma Kosnan leuk ku hasi dushi si saka potret ku ken ku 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 a hasi esaki hasi esaya ku deportistanan leuk en wel e ora esi nos a sali den korant ku mai binti trinta minister huntu anto awoki ku tin ku karga responsabilidat tur a kuri skonde bo no ta tende yun palabra di ningun di nan tur ta skondi anto nan ta laga e minister ki so i bevra bo sta un handle esaki den ministerat. Kiko tabata bosan vota den ministerat? Kiko bosan ta bai hasi? Bosan a disidí kaba ku bosan ta dun'é sosten. Bosan ta sakrifiká e lider pa dun'é sosten pa e stul. Ta esei bos ta hasi. Laga nos ta onesto. Paso ta ken no ke pa bin solushon dje kaso aki? Anto e kos ta pasa ku e minister? Anto e minister ta keda sinta? Anto mester ta wan bimba. Kualke un ambtenaar manera awoki ta bira e zondebok e meneer ku ta e politie e korps politie. Mientras tanto dia a bin no a envolvi e korps politie den detencion dje meneer aki. Anto awoki si na Barber ta e ta esun ku tin ki hiba vra? Anto e otronan rondoi dje awo. Paso un minister no, oyentenan, ta e ta hiba maneho den su departamento. E ta traha un maneho, anto e ta bai serka su sekretaris general, anto ku su sekretaris general ta pas'é den e sektor direkteurnan, anto djei e ta yega na e korpschef. Ta asina maneho ta traha. Minister ta traha maneho, traha maneho, beleid, pa e kos kana. Anto e minister duna instrukshon. Ta p'esei e pregunta kardinal i mi ta keda ripitié tur dia te dia nan saka e papel ei afó pa nos mira. Kiko tabata e instrukshon abo komo minister dia ta tin traslado ku bo a buta riba papel por eskrito pa tur e aktornan ei? Kiko tabata e instrukshon pa ku e traslado? Pa ku seguridat, pa ku kòntròl di e prezu aki. Kiko bo buta riba papel? Ki instrukshonnan tabata ta pa e hendenan ku ta traha den e vèlt ku e meneer aki? E kos aki ta masha masha importante, pasobra mi ta mi ta duda i mi ta fló di kere ku e kosnan aki a bai Bokal, mondeling, manera ta bisa. Mi ta fló di kere. Paso un kaso di un bergadura asina aki, imposibel bo por ta kue un kaso asina aki, anto bis'é ku boka tene ki hasi esaki, hasi esaya. E kos sin por. Paso den e Rijkswet, manera mi ta mi ta bisa bosnan akinan, ta pará, Onze minister van Justitie van Curaçao oefent wat het beheer betreft het bevoegde gezag uit over het politiekorps van Curaçao en kan ter zake de nodige aanwijzingen geven aan de korpschef van dit politiekorps. Unda e nodige aanwijzing ta? Mi tin gana di sa unda e ta por escrito un bia mas. Paso ta masha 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 esencial pa nos di pueblo sa e berdad, anto akinan e berdad ta cuminsa cana. Paso despues cu e cos a pasa caba, ya, un tin awa mas pa laba, pero prome si mester a tene e precaucionnan y mester a haci e cosnan cu ta ta necesario pa e cos aki no mester a pasa. Paso no lubida cu e meneer aki a muri den man di husticia. En tabata liber, e tabata den man di hustisia. I hustisia mester la zòrg pa su siguridat, kaminda e minister a garantisá parlamento ku e ta bai hasié. Anto e minister a mal informá parlamento den e kaso aki. Pasobra el a garantis'é, anto awo e meneer un tei mas. Anto ta kua garantia bo a duna? Kua garantia bo a duna? Dus esaki ta nifiká ku nos tin un kaso awor aki ku bo ta duna garantia, bo ta duna tur sort di kos, anto hendenan ta bo muri den e kaso aki. Dus kiko e koki ta tira efo na e komunidat? Ku nèt esunnan ku la grita ku nos mes por, ta nos importá ku nos mester di Hulanda pa hasi nada, mira ki ta sosodé nèt nan ku la grita esun di Maduro. Awe nan mes ta duna nan brevet van onvermogen. Nèt nan ku semper a grita ku nos mes por. Anto esaki nan ta demostrá awor ku nan ta den e driver seat. Paso para grita efo, nos tur por. Ta ora nos ta n'e stuur pa nos stuur e outo aki, anto e ora nos ta mira ku nos por. Anto awe, mira ki ta pasa aki. Mira ki ta pasa aki. Anto asina aki nos ta demostrá ku nos por. Kritiká otro ta masha fásil. Ta ora abo tin e stuur den bo man, anto abo tin ku guia e kos na e kaminda korekto, e kaminda sigur, e kaminda kaminda bo tin siguransa ku ora bo kue kaminda bo ta yega, anto e ora bo ta demostrá ku bo ta gobernante si òf no, ku bo ta para pa e pais aki, ku bo ta para pa e komunidat aki, ku bo ta defendé bo bandera tòg, ku bo ta defendé bo himno. Para pa bo pueblo. Awe bo tin ku demostr'é. I awe bo a mustra bo ta preferá, bo ta preferá di tuma bo stul anto laga bo lider ku lo wòrdu asesiná kai pa bo stul. Paso si ta bo lider bo ta sali fecha woki kuestioná, puntra manera semper bo sa ta hasi tòg. Anto si abo ta bisa tin ku pasa un basora, kuminsá no. Kuminsá ku abo. Abo ta esun ku tin ku kuminsá. Ban kuminsá abo no. Bo tin pa pasa basora, kohe basora den bo man bo tene. No duna instrukshon na otro. Abo ta na kabes. Ta bo lider a wòrdu asesiná. Sali na defensa di bo lider. Sali na su defensa wo. Anto no tuma e stul. Anto entregá e. Pasobra si ta na bida esaki lo pasa. Anto awe ku boso di ku demostrá ku ta bosnan ta e soldánan ku ta sigui su ehèmpel, awe bosan ta lag'é kai pa e stul. Ta p'esei nògmals, oyentenan, reforma! Reforma ta e kos magino, mágiko. Ta esei ta e palabra. Ta esei ta e kos ku mester bin pa e kos aki stòp di sosodé den nos pais. Reforma ta esun importante kaminda bo ta vota pa esun ku ta bai goberná bo pais. I no manera ta awor aki ku tin hende sintá ei ku bo no a vota p'e. Hende ku ta sintá ei p'e einanan ku no haña ni saka nan mes komo ku ku votonan preferenshal. Hendenan ku lo bira polítiko sali di eksperto bira polítiko, awor eksperto ku tabata polítiko awe ta bisa ku e ta un laiko, manera e minister hustisia bisa awe, bisa den rueda di prensa, e ta un laiko riba e kos aki. Bo por magina bo oyentenan ku awoki ku abo mester sali mustra ku ta ekspertise bo tin, ta bo ta e hòmber ku ta tin e saber, p'esei bo a drenta den e e takenkabinet komo eksperto pa indiká, pa mustra ta kon e kos aki tin ku bai. Despues seis luna awor ku bo a bira minister polítiko, sali di eksperto bira polítiko, direpente bo bira laiko, bira amateur. Bo por maginá bo un kos asina aki? Bo por maginá bo un kos asina aki? Ta asina ki nos ta goberná un pais? Un pais? Nos ta goberná un pais asina aki? Ani un snack nos ta goberná, nos nos ta manehá asina aki? Ta un profeshonal bo ta i bo tin ku demostrá profeshonal tur kaminda ku bo bai tòg? I den e oranan aki bo tin ku mustra e pueblo efo ku abo ta para, ku abo ta para p'e, ku abo ta para sali na su defensa, ku abo ta zòrg pa su seguridat. Ku abo si akinan bo ta buta liña, bo ta para e kos aki. Bo ta hasi algu efo pa e komunidat mira ku bo ta bezig ku un asuntu serio. E kriminalidat aki mester baha. Mester sosodé algu. Bo no ta mira nada ku ta sosodé efo. Ta mas miedu bo ta haña den pueblo ku no hende no ke sali mas, no hende no por laga nan porta abrí, no hende no por bai nun kaminda mas. Bo dal un buelta so asina i bai bin, nan hòrta tur tur bo kos den e kas, ora nan duna aangifte bo no ta tene nada. Asina ki e pais aki ta deteriorando bai atras. Anto ku hendenan kuminsá sa mihó, pasobra ta ekspertonan ta. I ta p'esei tin be e reforma ki ta importante. Pasobra a lo ménos bo tin mas siguransa den lokual ku abo a vota p'e ku e ta bin hasi trabou. Anto ora e mustra bo ku e no por bin hasi trabou, esaki ta ferwagt e. Pasobra e no por bin tuma asiento voto seka bo mas. E no por. Pasobra e sa ku e kos ku el a hasi lo bo no pèrdon'é. Pa un próksimo elekshon e ta afó. Anto ta buta otro hende na su lugá pa hasi trabou. Ta p'esei e reforma ta importante. Pasobra awoki ku bo hasi trabou bon òf bo no hasié bon, nos a sera kabes den nos djesun, nos a disidí nos ta keda sinta. Asina ei. Nos a sera kabes, bisa, ai no, bo nos ta keda wheel and deal, laga nos ban bisa nan, nos ta pasa nos nos kartera na disposishon ku weganan, wega politikonan, politika barata, ku no a yuda e kousa mes na nèt, nèt nada. Anto te kousa nos ke mira. Pueblo ke mira resultado efo. Pueblo ke mira ku e kos aki yega na un final. Pueblo ke mira ku mester bin solushon den e kaso tòg. Ta esei pueblo ke mira. I pueblo ke mira di bo banda ta kiko bo ta hasi pa bin ku un solushon. Pero ku abo mes ta bin bisa awor ku bo man ta mará, ku bo ta un laiko, ta ki bo ke indiká na pueblo anto? Ku bo no por. Ku bo no por tin ku buska otro hende djafó pa hasi e kos aki? Un ta bo ta responsabel pa e kos aki? Òf nos ke ta responsabel ora di hunga bon wer so? Te ora si nos ke ta responsabel? E ora si nos ke kana mustra nos minister ku dies bodyguard dilanti dies patras, kuri den outo bai bin, ah, e ora si? Te ora bolbe pasa un kos, ata ta tin un morto despe atrobe. Oyente nai, ayera, antayera, morto atrobe. Kiko ta sosode riba e parti di hustisia pa nos kuminsá frena e kos aki? Kiko nos ta hasi? Kiko nos ta hasi? E ta importante pa e minister sali fiha un posishon, bisa ki ta bai hasi pa kuminsá frena e kosnan aki tòg. Despensa. Ya. E minister mester sali pa bin ku un indikashon, mustra pueblo, tende aki mi ta bai hasi tal tal kos, mi ta bin ku tal tal kos, tal tal maneho. Anto, loke ku mi a tende minister? Bon, nos tin seishen polis, nos mester doshen extra. Aw, e doshen extra ei no, ke doshen extra bo ke mende si bo haña e doshen ei, e ora ei bo ta frena e kriminalidat. Ke seishen aki bon por. Ma duna e minister di di konosé no, ku aki na Kòrsou no, pa kada 250 siudadano nos tin un polis. Oyente, bo por makiná bo na Medellín, Colombia, kaminda tin 2.8 mion, tin 4.800 polis. Pa kada 650 persona tin un polis. E kriminalidat na kombatí esaki te den su rais. Anto mi ta bisa e minister den Staten, bo sa dje kos ei? Bon por yama e menerenan puntra ki maneho, kiko ba hasi ku e kos ei a bira asina ei? Kon ba ba aserká, kon ba mira e e asuntu aki, kiko ba hasi, kiko ba traha, kiko ba bin kuné Kaminda bo ta mira e ta trese un kambio. Bo por a bai sikiera nan puntra nan tòg ku un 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 pais ku tin pa kada 650 persona e tin un polis e por. frena kriminalidat, nos awoki pa kada 250 hende no polis, nos no por fren'é, nos no tine den man. Bo ta mira ke ta manera ta saliendo for e man. I nogmaals atrobe ku pueblo ke sa bèrdat, minister. Papia stret, papia bèrdat ku e pueblo aki. Bisa e pueblo ku e kos aki ta wòrdu solushoná. Si òf no? Anto si bo no por, hasi manera bo a bisa, bo di bo ta gana dos be mas tantu tòg na kaminda bo ta trai. Tuma bo retiro anto no. Pero nos por sigui den e e kaso asina aki kaminda henter nos pueblo ta spantá, henter nos pueblo ta riba un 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 hansha, bo ta biba insigur, intrankil, bo no por kana riba kaya, bo no por bai nun kaminda, atrako akinan, atrake nan, tiramentu akinan, tiramentu ayanan. Hòrtamentu, Ansianonan ta haña sla, nan ta kòrta nan, mara nan, bui nan, bati nan. Ya kaba e aña aki, nos tin djesun morto ta bai den nuebe luna, djesun. Asesinato, djesun ta bai. Un kos nunka bisto. Atrakonan a subi ku 30% e mes a bin duna. Anto fi januari te awoki el a subi atrobe. Puntra kiko nos ta hasi? Nos tin nuebe luna ta bai un gobièrnu. Kiko por ta hasi ku e kos aki? Te awor aki nèt nèt nada. Mi kier a kòrda bosnan ku kòrda tira bosnan voto. Kiko e minister di hustisia mester a hasi? Tene honor na su mes i tuma retiro òf keda sintá i sigui la fiesta? Kiko e mester hasi? Keda sintá i sigui ku e fiesta numa òf tene honor na su mes i tuma retiro? E reforma ta e kos importantísimo ku mester bin. Kere mi, mester bin kambio den nos konstitushon, mester bin kambio den henter nos kiesstelsel, mester bin reformanan pa kambia e rumbo dje pais aki. E manera ku e ta awoki, el a demostrá ku e no ta bai, e pais no ta kana, tur kos ta stanká, tin henter un pániko den nos pais ku kosnan ta pegá, hende ta pèrdè trabou, ekonomia no ta kana, ekonomia ta spantá, ta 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 wantá, no spantá, e ta wantá, hendenan ta spantá, hende ta pèrdè trabou, ata DEA, ata otro mas atrobe ki ta bai bini aki atrobe, asina ki nos ta keda chambuká en bes di nos goberná. E ta gobernashon nos ke mira, gobernashon. I kada bes nan ta bisa oposishon atrobe nos ta saka nos man atrobe den henter e asuntu aki. Duna nan alternativa, mustra kiko por hasi, unda nos por bai, trese ehèmpelnan Tur e kontaktonan ku nos tin afó, tantu na Colombia, na San Domingo, kaminda nos a wak e sèlnan ku tin einan, nos a bisa kiko tin ku hasi. Bai einan, bai tuma e idea, implementá nan kinanan. Si bo kuminsá ku un kos, bo ta kaba. Pero si bo no kuminsá nunka no, bo no ta kaba nunka mas. Pasobra kon ku bai bin no, awor ku nos a papia di e sèl di Barbary, nos a bolbe bai bèk riba e kos ei, e sèl di Barbary. E rechtercommissaris a duna dos opcion, sea pariba of barba. Nan nan a scoge pa barba. Dicon? Paso di nan di nan por garantisa su seguridad aya pariba. Awo bon garantise pariba, ba garantise pabou? Ata e bai awo. Ken bon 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 garantise pariba? Bai be caminda bo di bo tin garantia. Anto toch a sosode ku e meneer a muri. Un ta mihó pa but'é pariba ei, kaminda ta tin bintikuater ora dins. Tin un un lugá pariba e oyentenan ku nan ta yama Foba. Ei den ta nan ta kaminda ku nan tabata warda tur e mandatarionan, nan ta sera nan, warda nan, kuida nan ei den. Kaminda bo por a buta suicide watch esei ta nan ta tene bo bintikuater ora na vigilansha zòrg pa bo no tin paña bo no tin nada ku bo por lastima bo mes etcetera etcetera ku nan por ta tin bintikuater ora dins riba bo ku hende riba bo ta wak bo konstant. Ku un tin forma den e sèl ei ku bo por horka bo mes. Pasobra mi a puntra i informal mi a tende tin un kama e den tin kama di dos persona. Bo tin un persona einan. Ki mishi un kama di dos persona eidennan? Kon e meneer mester por lanta subi plama e kama e bute na banda of subi riba e kama yega na plafond toch? Ta fe un di la ora ku su por fe plafond? Tampoko mi no sa. Kon el a si yega plafond ei si bo tin un kama di beton manera nan a bisa ku mester tin di beton? Kon bin el a yega ei riba nan? Kon e bin ku e el a yega ku e por kolega su mes ku su pia no ta yega suela? Kon el a si subi? Via kiko? Si bo bisa el a subi via trapi, abo mester la zorg pa den e kondishon di e sèl ei en por a subi? Abo mester la zorg pa esei? Awo, si e ta tin otro kosnan ke por a ke por a usa, flanè òf mi sa kiko el a kolgá su kurp kuné, un ta abo mester la zòrg pa su siguridat ku bo sa, anto abo mester zòrg pa e kos no pasa kuné komo un derecho ku abo tin ku zòrg pa su siguridat tambe, un ta abo mester zòrg p'e. Awor tambe m'a tende ku hende ku ta bisa ku hende, si e prezu mes ta kere bai, e prezu nada, ta rechtercommissaris ta disidí i rechtercommissaris a bisa dos kaminda e por bai, sea pariba òf e ta bai pabou. Anto a disidí di bai pabou. Anto ora bai pabou mester la hasi tur e tramitenan nesesario promé ku el a bai pabou ya. Mi ta para riba i mi ta para riba ku nan mester bini ku e instrukshon ku lo wòrdu duná fe ora ku rèsto komisaris di e ta sali fi riba nan, mester la bin e aanwijzing manera ta pará den e Rijkswet aki ku abo ta duna aanwijzing kiko tin ku bai sosodé ei abou òf esunnan ku ta na kabes. Abo ku ta minister ta abo tin ku hasi ko paso ta abo a garantisa su seguridat tòg? Niun otro hende. Abo a garantis'é. I abo si bo a garantis'é bo ta tin ku zòrg pa nada no pas'é. Anto si un kos a pas'é bo tin ku karga bo responsabilidat komo minister. Paso den parlamento ami no konosé yun shèf di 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 polis, ami konosé OM, ami konosé e minister. E minister ta bin parlamento bin duna kuenta i rason, karga responsabilidat den parlamento. Ta bo komo minister tin ku hasié, ta bo tin ku karga responsabilidat i ningun otro hende. Dus ami no ta papia di otro hendenan mes pasobra ta pa ami Den Parlamento ta abo ta carga responsabilidad conforme nos Areglo di Estado articulo 28. Abo ta cargu'e, nun otro hende mas. I ta p'esey oyentenan e reforma aki ta un cos importante cu mester bin. Mester bin un reforma caminda nos ta trece cambionan necesario pa a tipo di e cosnan aki no por sosode mas den nos pais. Nos no tin ku mustra, nèt nos ku tin ku mustra ku nos mes por mustra kon amateur nos ta awe. No por ta ku nos mes ta mustra tur hende afó kon amateur nos ta. Anto nèt esunnan ku mi ta ferwagt di nèt nan ku nan mester sa mihó. I no lubidá, mi ta mi ta kòrda m'a m'a a hasi pa nos hasi un enkuesta chikitu manera m'a bisa, kiko Minister di Hustisia mester hasi? Den e kaso aki, tene honor na su mes i tuma su retiro òf keda sinta finalisá e trabou keda ku e fiesta, manera a sosodé. E ta hopi importante pa nos bin ku e reforma, e reforma elektoral i abo oyente kòrda bo bai firm'é. Bai firm'é pasobra ama firma di mi kaba i abo mi ta komindá pa bo bai firma pasobra e reforma ta nesesario. E reforma aki ta importante den nos pais pasobra mester bin kambionan signifikativo den nos pais pa e pais aki por kuminsá kana bèk di un forma na drechi, na un forma kaminda ta goberná konforme deseo di pueblo. Esei ta importante. Mi ta kere gradisí bosnan pa e dia di awe i mi ta spera ku e informashonnan ku nos nos a trese dilanti aki nan nan ta informashonnan ku ta valioso ku bosnan por hasi bon uso di dje i bosnan mes por trèk bosnan konklushon i e e informashonnan ki manera bo sa bo for di e dokumentonan ku nos a saka. Masha masha danki pa boso sintonia. Amerigo Today ta dispidí bosnan te na un próksimo okashon den Prohibí pa lubidá i kòrda bai firm'é.